Anis an lína tá Caitríona ní bhfuil Oifigeach Poiblíochta ó Raidió na Gaeltachta a Caitríona fáilte dúir chlár. Raidió Darren? A Caitríona dearfinn gona is a gach duine dar lucht éisiachta I mbliana a clí iniu cad é Raidió na Gaeltachta agus taiste gom bhfuil cmóradh gibh mbliana. Dús tá jobbána simúla go a Raidió na Gaeltachta dearfinn an féidir at a insin dar lucht éisteachta mbliana a clí iniu faoin rán atá go le Raidió na Gaeltachta agus an sin a insin dún cuid san star ag an stáisiún. Inte is mis an Oifigeach Poiblíochta agus Preas don Raidió. So bhí bhaile chuirtí Poiblíochta don Raidió ó bhíh na main Preas nuachtáin agus mar sin de na main hóisialta freisin bhaile ócáidí Poiblíochta díobh ócáidí Greengrafnaí rudí mar sin so tá job an éagsúlaach sa job stocha bí muid amóigh well bhíoh muid amó tá muid a tosú go amach éis sin is tréis na pandéma ach bhíoh muid amó go minic ó hí ag féilte agus ócáidí agus cruimchaí ceol agus an sin gnáchláirchaí amó meas na daoine meas go phobal so bhím sé láthir ag cuiide cosisiúd ní bhí me láthir ag gach ceann mar tá siad a fud na tíre sin an number bhíonn sa siúla gomsa agus Raidió na Gaeltachta se rís radio do pobl na Gaeltachta agus na Gaeilge ar fud na tíre agus a fud dain tá muid ar lín inis mar sin tá muid le fáil a fud dain tháinig muid ar néir ar an darla Aibreáin 1972 mar sin tá muid a ceiliúradh a 5 bliain ar néir an léana agus is mór an ónár dún gur muid fós an seo agus ggóilte go lá orin bheith é sin na cheiliúradh tá sé iontach go mun seo thosa muid amach bhí grúpa cearta sibhialta na Gaeltachta leirg siad stáisiún raidió do phobal na Gaeltachta déala siad a sin agus fuair siad ceann chuir siad stáisiún raidió bradach ar bun dar bhainm sí raidió chun na mara amsir na Cásca I Rosmuc haspáin siad don na húdarás gur siad a ná stáisiún raidió chuir an éirí péin mar neannach na húdarás stáisiún raidió chuirtóibh so bin an síl a curú an chéad lá agus as sin a dás Raidió na Gaeltachta tá muid mar chuide RTí tá muid lonithe I gasfa I go na mar sin an ceannáras agus tá stáisiún agad in rí buga agus I maiile an ngáil sin iad na trí príomhstáisiún Casla bailngáil rí buga agus an sin tá muid de craoladh freisin as da nach broctas puirn bheith goine I maiile clia agus bí muid sna ceantracha eile Gaeltachta freisin na múscrí sa Rain snadéise agus bí muid ra cairn freisin so sin é sin Raidió na Gaeltachta muid ar néir ó bhufgadómh. Ok, sin go héintach agus tá sibh mar dúirt tú 5 bliain ar an bhóla mbliana. Bhí ócáid mhór craoladh go le déanaí maidir leis an gcomóradh seo nach raibh? Bhí ceochar mór againn go na mara ar an dar lá go bhí Aibreáin chun an 5 bliain na cheiliúradh bhí craoladh an chuireann ceol beo ar líne agus ar néir ar an réidió agus bhí chlár ar an telefís faoi just ar an Gaeltachta ar RT1 mar sin dáach spéisiú daoine brena siar ar an gcuireann ceol tá sé le fáil ar an RTE player RT Raidió na Gaeltachta 5 sin an taine bhí ar an glár agus be daoine an beidir gur RT orna G 5 be daoine an áil bhí sé siúil de Sahar Gaeltachta díocht tréis lethir tuisi de agus tá sé sin le fáil ar an player agus tá sé le fáil ar an sensor radio freisin mar chlá radio an chuirm cheol le chuoimeach dó ar nithe freisin. Bhí anócaid a gonné so bin an rud a chuir tú station geilúradh 5 bliain. Bei ócaidí eile agan I gahan na bliana inis go dtí deir na bliana tá cúpla tugra difriúil ar siúil mar hampla tá muid a churmach album I dro dhear na bliana bunny ar rawan an éisteoirí go na hórán seanó is fearló go na hórán nua amsre in Gaeilge fearló agus go na PC ceo tradiisiúnta is má hatan nó le 5 bliain agus tá multi lurg muid multi ar na héisteoirí fao céad na rawan I bheith hacab le chur an album sin be 3 hlúiasca mar chuid gan album cean amháin le gach cean na genre sin ar tá sé sin de lá agus tásúla go mis sin mó is an óir an sin tá an comórtas réalta le teachtarrás sin comórtas do ó an nua scrífe méile I Gaeilge go le scéil
Curua buna sílim hart blian Bhaoill sa héan agus hánig go leor ó an iontacha as ina measc an drolín bin a bhuain blian go an comórtas agan so támuid chuna sin thuirtarás mé mar chuid gon chealir cí go blian agus bheith denna fógra faoi sin níos deir níos sa blian. Freisin bheith cuirmacha ceo le agan it's na ceantaid a fiúla tá sé sin le fógad níos deir níos sa blian freisin. So tasúla na glóradí idir láb a go níomháin an ceochar amach gur sin na chuir tús leis a gealir is stocha. Is just smuoine bheith na trí album sin le teacht amach, you know. Tá an áras a bhí sé clúiste. Ok, chun lean an teoraig chun coint bhí heilcí an stáisiún. Mar is oldo gini bhí ábhread nu ach na deangacha ifigiúil a gábhrín is a trí roinnt míon ó hin. Sé an rud is fearr le teacht as star lum ná go méid cóireachtaí stát in éireann fitte faoin gcéad dá muiséad Poiblíochta a caitheamh óglaocht as cuaige. Cílíonn sé seo ná go méid líon réasúnta mór fógraí cuaige cruthaithe ag cóireachtaí stát in éireann do TG chathair díobh sé a Raidió na Gaeltachta agus Raidió na Labhair freisin. An 18 tú gur dear rud a bheith sé seo don cuaige, Caitríona? Cinnte ní le an óglaocht a Raidió na Gaeltachta mar sin ní chuir sé sin ní bheith in tunachaige sin airne is stáisiún neamhbhrabúis ní bhíon éon fáibdeach neamhfrachtal atá Raidió na Gaeltachta. Ach cinnte is rud mad an teanga tá an go bheith bógraí Gaeilge cinnte dearfa agus go mbeadh siad le cloisteáil ar na stáisiún náisiúnta ar fud na tír agus na stáisiún áitiúla cinnte is rud maith sin. Níl éon plan a gcuibh níl sibh ag tinú go méid cinenne dlacha gcuibh dlacha le fógraí, nó? Well, ní heisne sin tomsa tá sé bháid níos mána mise ach ní hé sin an bonustáil ar Raidió na Gaeltachta bheith go leor gceist so ní éitina cheistin ar agus ní bhhainn se lom an áíire. Ceapan sé go pásanna go bheith sé ionach dearfach an policy seo ar na man Gaeilge bheith sé go héadach dar lomár dlach sibh le fógaí ach ar réanos. Ok, Caitríona, luí tú na plan atá go bhar bhíar na bliain an éon rud eile ar bhaidleat nó éon clár nua simúla eile a gcuibh ar an stáisiún ar bhaidleat a insin dar luchtaíochta faoi? Well, tá stáisiú ar tá clár nua tasún teachtain seo clár nua ceol le cíar an mbliana an fit le ar as seochonal tá sé chuir tús le strandú clárchaí de dín ceol le gleanna an teitiltá ar an glár agus be siú gach der dín ag seachtalog strandán na seachtaín hocht. Tá mun siúil go mór le sin tá sé ionach ceoltóir den chaid an sin agus leis an star agus an sainol sin ag as ceantar Gaeltachta a bheith agan ar an air tá muid Preas le sin agus tásúla an gnáire go geala se glár. Speisial tasún teachtain seo agus gach der dín an sin fasta agus se.